Nikho pha ipi ba masapen in Pathen thangvah in man lang. Ka koma le henu Ngailhingai hi in, ama hi M Songil a kona hi in. Kum sot tah pi hi Andaman and Nicobar Island a missionary a nom ahi in. Ama chanchin ho kati thil tamtah jong min ahet nom a ka tahsan in. Hijeh chun, henu, kahin lem in na. Oh, kipa um e, Hengul. Khat abana iche theina nei nai nu, nangin kati self introduction hung kibol o. Oh. Ka min Ngailhing ahin, ka chenna khu M Songil ahin, ka inneipu min Reverend Akhai, chule Pathen vangbohna chanu khat bou ka nei hon in, ningkum October chun houdan thengin Kholmuna Seiboi toh na kicheng hon in. Tun keini hi M Songil kho ahin, kum sagi vel kahin sah hon in ahin kijou hih jongle ka um hon tai. Kipa e. Kipa um e. Khat ale henu mission field hi na, itia nana jot ham? 1995 March a kana lhun u ahitai. Ale henu hiche mission field a nache na dinga hi na, khat Bible College ho nana che am? Pathen natoh ding kahi, khangdon a pat a kana kipeh doh jeh in na. Bible kana jil nom in hijeh chun UBS a BD 1991 chun kana chai. Oh, khat ale henu, hilai a BD nahin jo chu na, Andaman and Nicobar Island najot pai jing ham ahilou le, kati chu hiche masanga chu training nache am, ipi ti am? BD kahin jo jou chun ECA a numei secretary na kum ni katong in na. Chujou chun ka jinei in Pakai lhacha missionary Akhai toh ka kicheng hon in. Hiche a pat chu direct a mission field kana jot hon. Ahinla mission field a kimo jot thei pon, missionary training lha gup, Outreach Training Institute, Bangalore a kana nei hon in na. Chujou a jong chu in lama kahung hon na 1994 a chu Kolkata a language learning na. Bengali ho lah kiche ding a chu Bengali basic learning kana nei hon e na. Chujou a chu nao kana vop tah jeh chun Chennai a kum khat lhing deh ka um hon in lamkai ho phasah dungjuiyin amahon, Andaman hi gam hahsa ahi jeh in, hahsatna um le nahung thei hon lou, nahung beilam tah nahung thei lou diu ti a chu nao nei toh ka in in umsah uvin. 1995 March a chu Nemboi lha thum le keh ana hi chun direct Andaman kana jon hon tai. Kipa um e. Ajeh tile na henu, najot hon a hi ipi ham, mission field a hiche lai lah a chu in ho jong um nailou ding na chungle, gasei ding amun ho chu nom nailou ding ahin. Hiche lai a na struggle hon dan na, neo khat na gasei ding ham? Mission field kajot hon a hi naosen lha thum le keh toh suitcase ni a kavon jouseu kipo hin. Chule naosen le ding kong khat toh bucket ni Chennai a pat a kakipoh hon, chutoh chun kiche ahin. Ale Rangat kiti Middle Andaman a kapansa uvin, hiche hi kaloite ho IM missionary khat ana um ahin. Hiche a pat a chu keinin field survey kabol hon a, Bengali ho lah a che ding kihi jeh a chu Bengali ho tamna pen, North Andaman a Sitanagar kiti kho chu survey kana bol dungjui uvin pha kasa uvin, hiche a chun 15 May 1995 in kana kipan uvin na. Hiche a chun kana khosa pan uve. Khat ale henu, hiche lai chu na, gasei ding a, rent ho um am, ahilou le, kati rent um lou a le, ipi ti nahung, kati se ham. Nahung chen lut e te, ipi ti nahung kipan hon ham? 1995 lai chun, chule Andaman kiho chule, di remotest area ti di hithei ahin na. Hiche hi house rent ti jong koiman um behseh lou. Hapta ni val, Nemboi pa hin house rent aloipa khat toh ahol hon in. Achaina in kamu jou lou jeh u chun panchayat, Sitanagar a panchayat building a hi a last room hi store room a nei u na. Chulai mun hi Pradhan pa chun sutheng u tin cha khon um thei u hi, 300 per month napeh diu ahi atin. Chulai chu ana sutheng uva kana mu ahin. Store room kiti chu adih tah 1995 lai a chu Andaman Island hi go hat mama jeng na. Go ahat jeh a chu, chule twikol ahi a chu ganhing ajat ajat dimset nalai. Room, store room kisutheng a kikhosa kiti vang chu thil bei ahipon, nung gel le vang chun ahahsa lheh jeng e na. Hinge henu, kipa um e. Khat, ale mission natohna henu, hilai Andaman and Nicobar Island a hi, ipi ti nan pan ham. Tamjo hin i vet ahile mission natoh hi ajat chom chom a pan in na, nangnin ipi ti nan pan ham mission natoh hi? Keiho Andaman a kache u hin training ana kibol in, IEM dan tah a hi kum khat vel hi Pathen thu jong sei nailou ding na. Apao thip masat ding, chutile culture, mi ho hi gol a sem ding, gol pha a sem ding, kiloipi ding ti hi ana focus ahiuvin na. Ahinla, keinin hiche ho jouse chu kana bol lhon in, mi ho gol pha kakisem lhon in, ol ol in, chule naosen Nemboi chu kachena mi ho toh mel achom bing mama jeng in. Chinese chapang ati jiuvin na. Alim achom beh jeh chun. Ama ve ding chun school chapang ho chu kikhen, school kikhen phat u le, keiho in ahung, ahin del jiuvin na. Ol ol in chua pat chun ken free tuition kahin pan in English, English najil nom um ti lam ho chu adei adei jeng u ahi. Chu English ho kahil in. Hichu a kona chu amaho pao chu eihung kijil kit na. Ti chu, hicha pat na chu free tuition a pat na hi, abana hi Good News Club kahin ti kit u. Bible Club akiti le koima hung lou ding ahin na. Nu le pa na cha jong ahin sol lou ding ahin. Achu Good News Club ti chu Kipana Thupha Club akiti le chun mi chu thanom mama jeng u ahin. Hicha chu direct a Pathen thu kihil nailou, GK ho ahilou le lachom ho po kihil a na. English lachom ho po kihil a. Ol ol a hicha pat a chu Bible story hung kihil pan na. Hicha pat na hi aban kit na chu Good News Club a pat na VBS kahin bol kit lhon na. VBS a pat na hi, youth program kahin nei kit uva, abang le youth outing ti ho kahin chepi u na. Ahinla ei lungthim a itup pen chu gospel present ding chu ahin. Direct a kipresent thei lou jeh a chu sung kibol ahin na. Chu chu kahung kipat dan u ahi. Le henu chilai su ga sei ding a. Eiho tua mi jousen kati chu gas a bu kihon in na. Aneo pen a ga sei ding chu neh le chah ho jong chu ipi ham hahsatna. Ipi eiho langa idu ho chu namu lhon lou ding ahin na. Hichu hin le ipi ham. Hiche chung chuna chu, hilai na um lhon sunga hi ipi ham hahsatna ti le na. Natu lhon ho kati chu nasei doh kha lou, nasei jong um e ti jong chu naga sei thei diam? Kipat til vang chu hah mama jeng in na. Ka in chu kasei banga chu imacha neilou suitcase ni toh kiche lut kiti chu, a in jong chu, store room, room ni room thum jong hi deh lou. Kitchen toh hita chu lupna bon a kigom jeng ahin. Eihon la furniture khat jong kinei lou na. Tia chu um le bel jong kinei lhing lou. Tia chu mi ho chun ihung vet nom mama jiu. Khosung nupi jong chu hung jiu na. Ahile ahung jouse chu dinmun a kakihou jiu chu. Ei jong pao jong kithem nailou na. Amaho dinga chu nuijat umtah kihidoh ta chu ei chu. Eiho pon ve kakive le amahon, napa koma khu najinun ipi dinga bedsheet akichen ham, ati na. Ahile ei a dinga chu pon mantam tah chu na. Ahile nao chu nung langa pon a kapoh le chang kavet nom kit u. Inuisat jiu ahivanga ei chun, ilunghan vanga chu alona jeh kihelou na. Ti tabang chun kana khosa uvin chule ka umnau in jong chu, panchayat room, building ahin. Latrine jong chu gamla thim tah a ga um public a hi nalai na. Koimacha latrine, India sunga hi alhangpi a public toilet kiti chu asutheng koima um ngailou. Panchayat a hin chule adeh deh a Bengali kho ahin. Khatchan kum 4 sung ka um uvin cha hi, latrine sutheng jong um ngailou na. Abona hi napa hin asutheng ji ahin. Ja achep jiu, beri achep jiu, akoina diuva chu, kouta khat akoipeh jongle khatchan koi ngailou, pan aseh lou, hitabang nen deh duh chu man, asil theng soh kei ji ahin na. Kei chu la iga bol got le kilo ji ta na. Hijeh chun kei hin kasutheng ji poi, chule bathroom la umlou na. Amaho hi Bengali ho, hiche village ho hi lamlen pama khu pukhri lah dunga hi nupi ho sari puma twi kikhuh uva ta kisil jiu ahin. Hichu eihon kibol theilou, kitchen a chu kot kakhah uva kakisil jiu le. Loi khat chun hiche padri te, pastor te iti uva hin na. Padri te ho kisil ngai poi ti kit u na. Jat jat a um in chule neh le chah lampang ahi kit le. ipi ham, an honna ei jong ikipat til a chu gas la umlou, stove ma an kihonna bang le thingkang kichom na. In vel ho lah dunga chu thingkang pu kachom ji hin. Chulai chun abang le kajahcha jin, abang le nasatah in kalung alha jin na. In langa chu akham kham a min ngailut tah einei a ojapi ti a eibol. Hilai mun a chu ABC hello ho toh kibang chet na na. Amaho sang nem jo kakium ta chu. Hichu ahah mama jengin ahinla, ilunglhah kum jongle kache la hi, Pakai mina che kahi ti chu kihemil ji pon na. Akitao jin, nasatah in ei le ei kitilkhou jin. Abang kum le vang chun, sapten fish out of water ati toh ibah na jong atam jin na. Ihahsatna itaopi ding umlou, laisahpi ding umlou. Keiho insung keini bou chu kihi Nemboi la sen nalai na. Kikhopna kanei jiuva hijongle, abang le Nemboi chu ajun thu soh ham, a-eh soh mong hi phat le, apa changa natou ken, ama kagoi boipi ji ti tabang na. Koimacha mi jouse chu Christian khatcha la umlou, Christian family khatcha la umlou na. Hitabang lah chung nakikhosa ahin, ahinla ol ol in, miho toh kahung kiloikhom uvin, chule keiman jong, miho lah a chun abang le, changphu kagaphupi uvin na. Phailei lah dunga aiho hol le kagaholpin, chu kakiloipin ahile, in nai pan tauve na. Kipat vang chu ahan ahah mama jeng. Chule chu keu chu louvin, 1995 laiya chu Andaman Twikol hi adeh deh a ganhing dimset ahin na. Gul, chingling, aipi kiti ho le ganhing namkim na. Hichu hin keiho kalhun til lai u themkhat in seita ding leng na. Furniture kinei lou ahin, kalhun masat ni pen uva hi in vel ho lah a hin apa hin phe agahol in na. Lupna ding agahol na hile, ka in vel khat teu khat a kon in na phe ho khu, abeh lang khat, amang lang khat si hitan chong chu 30 in ahin chohsah uvin na. Chuchu ka furniture kanei masat pen u hin. Jingkah la ijel doh ahile anoiya chu ganhing jat jat ana um kit ji na. Hitabang dinmun chih mi toh, adeh deh a chingling ti ho, ganhing jat chom chom ho ana dimset jin na. Chule mi ahung ahile dinga kihou ji hin. Hia chun apa chun aman, ahinkho a, carpentry nang atoh ngai lou hin na, ana toh kha lou hin. Alungdon jeh a chu aman jong manchah ho kichoh a, sawmill a khu kache a, thing baga ho khu kachoh a na. Miho touna dinga chu bench ni ahin sem. Acha. Stool khat ahin sem la, stool jong chu aleng deh deh nai vang a chu keihon kaman u, keiho chun pha kasa mama jeng uvin na. Hita chung kipan bou hi bou ve. Kipa um e. Noi khat e, ipi ham mission field a um ho hi lhangpi a chu gasei dinga dammo beiset ahi na. Chule, hiche keu chu hilou a, eihon Christian ten persecution ti iha kichat uvin na. Ipi ham gentheina ti ham gasei dinga kasei mama chu hahsatna ti le ipi ham nangni in na, natoh hon dammo beiset ho chu um tei ding ahin. Achule, ipi ham naginchat hon lou banga na thil um ho, mission field nom on sunga nagasei thei ding ham? Oh, sei ding tampi um in hijongle, achom langa sei ding in na. Miho hin lam chom beh eimu u ahin. Apolanga chu Bengali ho chu phatna phau na. Kigolchatpi dinga phatna phau. Ahivanga chu, ithilbol ho jouse iti le ichite hi kasumo thei dem ti khu amaho lungthim a ana um tho ahin. Mi jouse hi pon tin na, lamkai themkhat ho chu. Chapang ho kahin pui hon kasei in chu. Chapang ho chu VBS kibolpi a, acha kithatna kinehsah na. Hiche bang chu mi phalou ho chun bongsa nehsah ve. Pastor pan ichate jouse bongsa nehsah tai na. Amahon bara gos ati uvin na. Hita chu, riumol hung um ta chu. Ahivang chuni kidang tah a chu chunia chu ken an hona hi khonunga ho mi kana goi kha chu. Hia chu napa hi lunghanga kona kahin pui diu, chinunga teni chu ipi sa nahon am tia kahin doh ding, ikihe diu ahi ati le, akicha tauvin na. Ima ahin sei ngam tapouvin. Hiti tobanga chu eikipalsah nom chu mi aumin, chule eihung lhem lha ding. Ajou jou eihung lhem lha ding jong chu um uvin na. Acha lungset tah eibol a hivanga chu ihin nei chacha ho joh chu neihung lhem u na. Ei jong sum lhom cha khat a kikhosai vanga chu, eia kona chu, ipi nehdoh ding ham ti chu agel u chu kidang mong mong kasa in na. Hiche chu khat ahin, chuteng le hiche lai a hi chele vale na atamjo hi twi chunga kiche ahin na. Twi chunga jong settona, Nemboi asen lai hin khat jong settona nasatah katoh uvin. Open sea kitin na, hichea khu boat mi 50 ho vel touna ho khu ahin. Sea, storm ahung umin, go le hui ahung kitho in, maban ni kimu thei talou na. Thim jeng ahin. Chuna chu kalhum mang diu hitam tia, mi tamtah chu kapen jeng kaka jeng u ahin na. Pasal ho chu achung pen a um, nu, naosen nei ho, minu ho le chapang ho chu a boat sunga ka um u. Tachu go le hui in tachu ilo jeng u ahin. Chuni chu kahinkho kichaina ding hitam katiu le, Pathen kidang tah in chomkhat jouvin hui chu ahung phan na. Hichu khat ahin, chule khat jong hin napa jong hi island choma kachena ahin. Hitobang chun go le hui ahin toh kit in, akong u hi keiho island hung lhung thei talou na. Ga athua kajah nauva chu akong u hi amang tai hung kiti chu. Ahivang hiche laitah a chu ei naosen khat toh kium chu ilungthim chu na. Bel koima ilungha, ilunggenthei na ho seina ding khatcha la umlou na. Hichun lunghahsa tah in ana kium in, ana kitao jeng in. Ahile kidang tah in island chom khat a kalhung uva, tujan a hung lhung ding chu hung lhung thei talou, ajing a hung lhung u ahin na. Hiti ho tong sea chunga, Bible a inamu Paul chanchin ho a, asettona ho atu ho chu na. Hitobang bang ho chu keihon jong chun kana toh uvin. Ahinla Pathen jal in, Pathen kidang tah in ahuhdoh jiuvin na. Hichu ahin chule 2004 a tsunami jong chu najah cheh diu ahin na. Hichu adih dih chuni jong chu Paul le aloite ho missionary natohna a twi chunga settona ana toh ho kisei ho tobang chun keihon jong Andaman Island a katoh nau hin amun amun a ijat ham khat hi kana toh uvin. Ahile kidang tah in Pathen in eina huhdoh jiuve. Hallelujah. Kipa ume na hino. Le hiche lai tsunami ana um chu, nangho nana toh ho bang ipi ti am? Oh, 2004 ahin, December 26, jingkah pung 6 vel ahin na. Hiche jingkah a chu keiho jong Christmas 25 loupi tah a kimanga Christian um hih jongle, chapang ho jouse toh, chule mi khopi, kho mipi ho toh ana kimangcha chu. Jingkah kithou jou talou. Gei tah a kimu hi a chu, chol tah a ka um u. Ahinla jingkah pung 6 vel a chu, lingha ho hung kihou, ka in ho jong chu ging dung dung jeng na. Ahile khosung mi ho chu la, a Pathen akou uva, kol ho, adeh a Hindu ho chun, a Pathen akou uva, nupi hon peng jeng u na. Ahile uicha apen le, hitia chu thong jeng ahin. A chu napa hi aga potdoh in na. Ama jong, ding jong ding jang thei talou ama jong, hitia chu thingchang maiphung chu kitoh, "Hallelujah, hallelujah," tia sap a peng jeng. Hung doh hon o ti kin, Nemboi chu eimu lai chu kakaidoh a, kiche theilou, hichang chu tinggui na, ti chu kakituh hon a, keini kakikaidoh na, na hon ahin. Pam a kagalhun hon ahile, napa jong chu, "Hallelujah," tia pen vang a chu. Underwear le banian toh nalai. A chu, chomkhat jou a hung thip dom jou a chu, "Navon kivet o," kati. Ama hung akivet da hile. Gangtah a insunga chu galhailutna von a kikhel ahin. A chu mi ho jouse, khosung mi ho jouse chu la koima insunga lut um talou. Hitia chu, mipi chu lamlen a kigol jeng. Chuni vang chu sun, rapture hi kimu nailou ahin, rapture hile kilom jeng na. Koimacha anui la umlou, mi jouse vet na hile lunggim lungkham melpu. Ja chu chuni ka umnau island a dinga tanky, water tank den pen jong keh ta. Chule power house kiti, Kalpong, sorry, Kalpong hilou. Sorry, Kalpong a project jong sena, water, electric supply jong um thei talou. Hapta khat val jen chu tichun ka island u hi thimpi jing tabang ahi jeng e na. Neh le chah ima jouse hahsatna akitoh in chule adeh deh a life loss pen hi ahile Nicobar langa hi ahin ahinla, island jouse a mi khonunga government natong ho chu atamjo Nicobar langa um ahiuvin. Nitin a chu thilong kipu island na na, thilong tah chu kilhoh jing. Atamjo hi missing, leiin avuh den a, atohna mun a, abang a latrine sunga, Abang gari in apoh mang ti ho tabang, twipi a apoh lut ti ho tabang, hiti chun aum in, alha lhung kei in ling chu akihot jing in na. Hichun school jong chuti ahi in, keiho jong chu IM in jong, nangho jong mainland langa nanop uva le nache thei u ahi, kichan aum uva le atiuvin. Chule ka u te ho ahin seiuvin, hung doh tauvin atiuvin, ahivang le keini vang chun ahile. Mi contact hi akinei ho, chule tahsan cha, lhomcha hi jong le hung kinei pan ho chu. Amaho aum laise ka um diu ahi tin keiho vang chu kahung potdoh pouvin na. Hitobang chun lha lhung kei chu North Andaman Island jong chu school jong kai thei talou, ima neh le chah kiholna jong umlou, chule adeh deh a Middle Andaman toh kijopmatna lei khat jong chu kipel jeng, gari che thei talou na. Tobang dinmun chu kana hi uve, detail tah vang kisei jou pon tin, hahsatna vang tam e. Henge, heno, hichu chu nan sei le na, i khat, le hiche chu kasei le tragedy khat ahi in na. Hiche tilou a chu ipi ham damlou beisena na hahsatna na to kham. Hahsatna keiho ka umnau adeh, nua kasei ma chu gul le tang ho atam e ti ho kasei in na. Nemboi jong hi khatvei school kai a hung kilen a lampi a ka in kong u hi hampa lah a hin cha hin gul in ahin chukha in na. Ahivang le vangphat umtah in twi gul ana hi in. Apet pet a chu napa hin aham ma lai chu achop ma ka tao jeng uva. Pathen jal in ima chotna ti pon na. Hiche keu chu hilou in 2006 hin mission compound kahin bol lhon in, mission compound a hin mission home hung kisa jou. Hicha chu in lut ding July 31st a in lut ding ti kana gon u hin, 30 jan nilhah a lang hin napa hi bazar a electric connection bol ding a ache lai in, lampi a Activa a alhaina a, ahung accident in lamlen lai tah na. Ama le ama chapang khat ama lai ahin tum jeh, ahin pal jeh a chu brake amat le ana lhu a. Ichan gei chu unconscious um ham chu kihe talou ahin. Khumi hon amu uva, hospital lama ana po uva, hospital alhung jou peh a hi ol a khon het pan ahin na. Kei jong in langa, in lutna dinga chu compound kana suhtheng lai tah ahi. Khumi hon hung kou uvin. Kei jong kaga che a ahile ama chu thisan ana kai nel nul jeng in na. Hiche chu hitobang a, hiche jan a chu ka umnau island hi hospital jong hilou, medical kiti neochat bou ahin. Pa le 24 hours hi vet ding ahi, observation a koi ding ahi tin na. Ahivang le kei chun 24 hours nga ding kanom pon. Hiche jan a speed boat aum jeh in jan khovah kei chun Port Blair a kana pui tan na. Port Blair a jong chun machine ahoi poi ti kit uvin, scan ima phatea kitup lou jeh chun. Ni ni jouvin Vellore CMC lang kana delpi kit in na. Hichea chun jong chol behseh jeh chule akisuhkhahna ho jeh chun jan khat chu angol tabang ana um in, jan lai in midang eimi khatcha umlou, hichea chu mat kiti muna hi room khat a ka um lai hon hin English, Hindi a thon ahung ngol pao tan na. Kei jong kalungkham val behseh in, angol ding ham, iti ding ham tin kalung akham val in. Jan lai chu kaka jing, katao, kaka ahile kidang tah in ama jong ahung taodoh in na. Ahung phatah in. Chini ho tabang chu kavetna ahile adih dih in mission field a tampi sei ding hen lang hijongle hitabang ho hi sumil theilou na. Lungthim numei khat hina a, ilungdon pet tah a, bel ding umlou pet tah a Pathen ana kibel ji a, kidang tah a Pathen eina huhdoh ji le lungmonna eina peh ji khat ahi na. Chule kasei be khat nom na. Napa kisuhkhahna chu a helmet a crack e katin. Hijeh a chu ama a brain a hi thisan thangmatna lutna hin na. Helmet ana bol lou le vang chun spot dead hi di hi. Hichu kidang tah a Pathen in lha gup vel damdoi aneh ding ahin peh uva. Hichu Pathen cha hin neh a hung damsel ahitai na. Hichu thak an kan sei be hi. Nge nu kipa um e chuti le na. Khat i mission field nom sunga hichi kham, nat le sat hian chong le kasei ding a tsunami um a chu min dang na. Tun hin kaga het nom khat nau hi kham tile, Pathen natohna a na te. Mi kati chu, hichi Tahsan na neilou ho na, Pathen tahsan na neilou ho hi, Pathen a nahin puilut nau hi, ijat ho vel a na um jou dem, dem na ho, kati mudan, ale ipi ti na nei khat lou vam Pathen thu na sei. Pathen thu sei dan hi na. Direct a Pathen Jesu na lungset e ti chu kimo sei thei lou ahin na. Adeh dia cross, khat pioneer missionary kihin keini chu. Koiman Pathen thu na sei kha na lou mun na. Hia chu ilhun tila chu, Jesu thu ka sei a hile, mi nupi ho ahilou le tehse lam ho deh deh chun. Jesu ki ati, Jesu chu ipi ham na. Neh thei ham, en che ham, ipi ham ati nalai chu. Hiche ho lah a chu gospel share chu thil mo hi thei lou ahin na. Injo ka sei banga chu amasa a chapang ho lah a hung kipan a, Good News Club a pan a, VBS a hung kipan a. Hiche pat a chu Pathen thu, Pathen mi lungsetna, Jesu hina chu hung kisei pan ahin na. Chuteng le, gospel isei na dinga chu preparation akinei in. Mi ho chu kigolchat pi a, ahahsat genthei na akithopi a. Khat te tahsan masa te deh deh jong hi, na pan jong, a in uva tui ahung letna, tui in ahin chupna jong akithopi na. A in uva galhep pi a, nasa a kithopi. Kin a chang ho kaphupi, chang at lai ho le ka atpi na. Hiche ho apat a chu ol ol a chu le achau adam lou a chu, lungsetna kivetsah a pan kila a, hiche apat a chu Jesun na lungset u hi ti hung kisei pan nalai chu. Chuteng le khat nu deh deh jong kit chu hile, hospital a anao miscarriage anei na. Koima panpi ding umlou, delivery room a kaga che a, kaga taopi chu. Hiche apat chu kahung ki contact uva, ol ol a, ama chu gospel thu hung kiseipi a na. Hiche kum sagi katoh jou uva hi, hiche, injo a kasei te, achang ka at hu te kati teu, hiche imna vol tapo te kiti un. Amate nupa le khat nu hospital a ka visit nu na. Mala Ganguly hin. Amaho thum hi, baptisma la tange, Jesu katahsan tai hin ti uva. Tua chu baptisma hung kibol u ahin na. Chu tua tilou a chu, adeh a chapang ho lah a, Good News Club te ho prepare hung kibol a, ol ol a youth meeting hung kinei a, hiche chu gospel thu hung kiseipi a na. Jesu kisan uvin, Jesu ti ahi ti hung kisei a, amahon Jesu kisan ahin nei u ahin na. Amijat chu abang anungtol jong aumin, abang, ipi ham mun dang dang a natohna nei a umdoh jong aumin na. Hijat mong ti chu kisei thei pon hijongle, Pathen jal in, tuni hin, hiche katohna mun chun houin khat akitung doh in, chule tahsan masapen pa evangelist, hiche pa jong chu IM in evangelist na kitohsah in. Ama jong, island chom khat na missionary natoh apan in na. Pathen phasah le tukum a hi houin sah ding pat dia got u hin, houbung at phatechan nei thei tauvin na. Houbung ni hung kitung doh in, chuteng le, hiche a kon a het be ding khat chu, keini hi kum 20 vel jouva kahung doh u ahin na. Pathen jal in tu hin, hiche chapang khangdong, Pathen thu kana seipeh hoa konin jong, gollhang khat le nungah ni in, Pathen natong dingin, missionary natong dingin ahung kipedoh uvin. Khat nu hile a family hi tu hin Maharashtra atong uvin na. Chanu ni anei tauvin. Khat pa hi ahile tun gollhang ahin Orissa, IM noi mama atong in na. Khat teni ahile Long Island kiti Andaman, Middle Andaman a missionary na atong thei tauvin. Pathen jal in natohna ho chu, Jesu kisan ho, hi, khun lama eiho lam toh kikheh dan chu. Min Jesu anei uva ahile, ahinkho kikhel jeng na. Jesu a dinga, thingam dinga panla ahiuvin. Hichan geiya hi Pathen in kidang tah a alah uva na atoh ahi na. Ipa ma hin no, chutile, i khat mission field nom sa mihem in ipi ham, i vet na hile thil ho hi nunglang kikou ti ho jong um ji in na, nunglang kati chu ipi ham tile, abang a kisih ti jong um ji in, ajeh chu, missionary adeh seh a mission field hahsa tah tah ho khu, ache ho khu, atamjo hi kati chu, alolhing um behseh lou na, hung kile jong tamtah um ji in, hiche vel tabang a chu ipi ham nang jong, ipi ham kisihna lungthim na nei kha am ipi ti am? Pathen jal in kisihna vang kanei pon na. Lunglhahna vang kanei a theng tah sei di chun na. Ajeh chu, Christmas hung hi phat le Christian khatcha umlou. Ei gam a thong jeju a Christmas kimang ji. Mission field a chu ei family bou chu kihi jeng na. Chule iche ivan koimacha Christmas atmosphere kiti mong mong chu um talou na. Ilunghel ji, inlang kingai ji. Hiti ho chu kinei in chule, ipi ham inatohna a, mihon Pakai katahsan e tiuva, baptisma la dinga ihin sei teng le, ngam ji talou na. Hiche phat le lunglhahna kinei in na. Abang kom le, ipi ham mihon musitna einei ho phat le, lunglhahna jong kinei jin, natna ho jong hahsatna ho, kei jong khatvei hospitalize kahi in na. Ti ho tabang lunglhahna ti chu, kisihna mong mong vang chu kanei khapoi Pathen jal in na. Ka dinmun lah chu Pathen jal a kakipapi in na. Missionary na katoh chu. Kipa me nu le chule nom sunga hi na. Kasei dinga, na kipana pen na. Chule, na lunglhah dai na thiram kasei dinga upset na. Ipi ham, hitia hi na um khah na ho na sei thei ding ham no. Kati i kipana pen ti um teitei ji hila na. Kipana pen na kiti a hile chu adeh deh a missionary chun mission field i galut na pat a i tup pen le i taona pen chu lhagao mangthai ding huhdoh ding ti chu na. Ahile kum 6 sung hi, mi ho chu atahsan tabang a um u ahilou le, akipedoh ding tabang hung um tau na. Khangdong loi khat in jong, aunty uncle ken Jesu katahsan tai tiu chu. Baptisma la ding Jesu nungjui ti phat le ngam ji talou na. Kum 6 sung chu nasatah in kalung hon alhadai in, alhadai ti chu, huhhingna khat chan achan lou jeh u chun na. Ahin Pathen koma taona kanei hon hiche ka field hon hi adih lou ham. Ahilou mun danga ka um diu ham ti ho Pathen nasatah a kadoh lai hon in, akum 7 na kum bul in, 2001 chun, mi thum ho chun baptisma la tange Jesu kajui ding tai ahin tiuvin na. Nabol Tapo le ajinu chule Mala Ganguly. Chuni chu kakipa ni pen u na. Adeh Mala chu ken, counseling kabol in napa in khat te nupa chu abol in. Jesu kicheh tah in kisan phat na chu la kasah hon na. Jab se pyara Yesu aaya, mera jeevan badal gaya ti chu lhilung chut chut a kasah jeng hon na. Tua kanung vet hon jong le, adang ho, akhangdong dang dang ho chun anung in Jesu hin kisan na hi jong le, hiche ni chu na, mil thei talou ding, kipa ni pen ahi e, kati nom e na. Aban ban ho vang chu hung um nan, khangdong ho hung kipedoh jung jung un na. Ale henu, ipi ham, hitia mi baptize hung chan phat na, insung mite ho, kati amaho langa hon, nangho chunga lunghang ti ho um ji am? Keiho chunga lunghang, tua khat te chu anupa ahiuvin na. Tua khat nu chu ajipa hi, khat a Bengali Lala Ganguly kiti hin. Ama jong hin baptisma alah hetna hi lunghang ta chu na. Ahivanga keiho kakihou uva, aloinu hin, "O, tu kala taponge," ati. "Tu kala taponge," ti le mi ama chu kipah jeng hi kit in na. Keiho chunga chun ima sei ngam pon ajeh chu golpha kium jeh in na. Chule khangdong ho, ahung la ho jong chu nasatah a kithopi a, lekha sim kithopi a na. Hahsatna genthei na va, ipi ham abang chu cycle kimansah, abang in a an kinehsah a, nasatah a kipanpi hi jeh chun. Huti lom lom kachung uva engset gitlou chu abol be pouvin na. Thilpha tampi kibol jeh chun. Opposition na ti a, keiho chunga gitlou bol lom lom chu akihe be he na. Ale nu na kati, tua nangin Andaman Nicobar Island a na um na mission na mu dan to na kati chu, eiho langa hi kati chu, Pathen i hou dan ho mission hi, ipi ham akikhehna chong le, chu um thei ding hin na chong le, hitin hi kibol be jep le, ahilou le, hitin hin um le, ahilou le, ipi ham min atahsan na, Pathen in mu phat na atahsan na, eiho lang hoi ipi ti kati chu kikhehna sa am? Khet vang kikhe mama na. Ajeh chu, Christian mong mong nahilou ho loi, huhhingna thu hung kiseipeh a, Jesu in kisan u chu change mong mong hita chu. Hia chu amaho hin la asah le wholeheartedly asah jeng. Angai a, a smart chu hilou na. Aw thong jeh jeh asah jeng, kikhop jong, sot tah kikhop jong chu chim lou chu. Hia chu nomtah a Pathen kihou jeng, thu kisei jeng na, testimony sharing ho kinei. Ahinla, eiho langa, chule amaho langa hi adeh deh a, pan ne kiti jong umlou na. Beri chep ho angah jeng. Christian kiti chu thengtah a hin ding. Jesu nungjui ho kiti chu na. Adeh deh a hiche tahsan masapen pa Nabor Tapo kiti pa deh deh jong hi, pan ana ne a, ganja ana ne a, ju ana don pa hin na. Ahin hung kikhel chu change, totally change ahi jeng in. Ama hin, Jesun aneh lou ho, kaneh lou ding ti ngam pa chu. Tuchan a khu hin khotheng aman a na. Pathen a dinga dihtah a pang ahin. Eiho lam ahile, mi pengthah ngen ihiuvin, Pathen thu kapengthah tai ti ngen ihiuvin, ahivanga la. Ikikhopna ho jong hi iti sei ding ham, kichim paipai na. Kikhop sot ding, la sah sot ding ti jong kipei lou tabang in aum in. Hinkho theng lou na. Inop nop ne, inop nop ve, inop nop a um ihiuvin, chua kikhehna vang alen mama in. Mission field a vang chu min ahin jui ho vang chun, dettah a jui in, tun chan geiya kitah tah hinkho man jeng u hin amahon jong na. Eiho la hung le vang chu kidang asah mama diu. Kipa um e na henu chu nan sei le nu. Ikhat tun hin vel nunga kit hile chun na. Inkoten jong, tia officer hilou le government a toh na na dei ahi in. Mission na na che nom kit dem ahilou le, ipi ham profession a chom na kit lhan dem? Nunga kit ding hilang vang kei tua hi kache nau sanga gamgil jo a kache nom nalai in na. Hinkho thah nei kit ding hi lang le chun adeh in unreached Jesu min hanai lou ho lah a hin. Ka sei nom e na. Pasal sangin numei hin, ipi ti sei da, open door kiha nei in na. Numei hi che teng le numei mama toh kihou a. Numei lunglut teng le family hung lunglut jeng thei jeng ahin na. Hinkho kinei kit le vang chu, kei vang kakisih pon, unreached a kache nom e. Cross culture missionary. Henu, nang hina kati chu, ipi jeh a kati mission hi na thanop ham kati missionary na ni kilhen na ham? Oh, kei vang chu hile, abul a kasei tabang a chu na. Chapang cha kahi a kana pengthah hin, chule kakhangdon lai jouse hi Pathen jal a Churachandpur a, khangdong la SEF, Student Evangelical Fellowship kiti, koi jat koi nam ti umlou a jong nasatah a kana kimanchah u. Abana eiho houbung masanga KCN kiti na. ECA jong, khangdong gospel team ho kana cheu, pastor ho nung kana ji, chule abana, keiho nungah ho jong ladies gospel team kati uva, thinglhang gam jouse jong kachot u ahin na. Hijeh chun Pathen natoh kei, hinkho khat bou kanei hi, thil dang a man ding kanom pon na. Pakai natoh ding bou kamang lhon nom hijeh chun, Pathen natoh chu kana lhen jo ahi na. Ele, ikhat, Khat nom na. Napa kisuhkhah na chu a helmet a crack e katin. Hijeh chun ama a brain a hi thisan thangmatna lut na hin na. Helmet na bol lou le vang chun spot dead hi di hi. Hichu kidang tah a Pathen in, lha gup vel damdoi aneh ding ahin peh uva. Hichu Pathen cha hin neh a hung damsel ahitai na. Hichu tha kan sei be hi. Nge nu kipa um e chuti le na. Khat hi mission field nom sunga hichi kham, nat le sat hian chong le gasei ding tsunami um a chu min dang na. Tun hin ka ga het nom khat nau hi, ipi ham tile, Pathen natohna a na te. Mi kati chu, hichi, tahsan na neilou ho na, Pathen tahsan na neilou ho hi, Pathen a na hin puilut nau hi, ijat ho vel a na um jou dem, dem na ho, kati mudan ele ipi ti na nei khat lou vam Pathen thu na na sei. Pathen thu sei dan hi na. Direct a Pathen Jesu na lungset e ti chu kimo sei thei lou ahin na. Adeh dia cross, khat pioneer missionary kihin keini chu. Koiman Pathen thu na sei kha na lou mun na. Hia chu ilhun tila chu, Jesu thu hi kasei a hile, mi nupi ho ahilou le tehse lam ho adeh deh chun. Jesu ki ati, Jesu chu ipi ham na. Neh thei ham, en che ham, ipi ham ati nalai chu. Hiche ho lah a chu gospel share chu thil mo hithei lou ahin na. Injo a kasei banga chu amasa a chapang ho lah a hung kipan a, Good News Club a pat a, VBS a hung kipan a. Hiche a pat a chu Pathen thu, Pathen mi lungsetna, Jesu hina chu hung kisei pan ahin na. Chuteng le, gospel iseina dinga chu preparation akinei in. Mi ho chu kigolchatpi a, ahahsat gentheina akithopi a. Khatte tahsan masate dih dih jong hi, napan jong, a in uva tui ahung letna, tuin ahin chupna jong akithopi na. A in uva galheppi a, nasa a akithopi. Kin a chang ho kaphupi, chang at lai ho le ka atpi na. Hiche ho apat a chu ol ol a chu le achau adam lou a chu, lungsetna kivetsah a pan kila a, hiche apat a chu Jesun na lungset u hi ti hung kisei pan nalai chu. Chuteng le khat nu dih dih jong kit chu hile, hospital a anao miscarriage anei na. Koima panpi ding umlou, delivery room a kaga che a, kaga taopi chu. Hicha pat chu kahung ki contact uva, ol ol a, ama chu gospel thu hung kiseipeh a na. Hiche kum sagi katoh jou uva hi, hiche injo a kasei te, achang ka at hu te kati teu, hiche umna vol tapo te kiti uvin. Amate nupa le khat nu, hospital a ka visit nu na. Mala Ganguly hin. Amaho thum hi baptisma la tange, Jesu katahsan tai hin ti uva. Tua chu baptisma hung kibol u ahin na. Chu tua tilou a chu, adeh a chapang ho lah a Good News Club te ho prepare hung kibol a, ol ol a youth meeting ho hung kinei a, hicha chu gospel thu hung kiseipeh a na. Jesu kisan uvin, Jesu ti ahi ti hung kisei a. Amahon Jesu kisan ahin nei u ahin na. Ami jat chu abang anung tol jong aumin, abang ipi ham mun dang dang a natohna nei a umdoh jong aumin na. Hijat mong ti chu kisei thei pon hijongle, Pathen jal in tuni hin, hiche katohna u mun chun houin khat akitungdoh in, chule tahsan masapen pa evangelist, hiche pa jong chu IM in evangelist na kitohsah in. Ama jong island chom khat na missionary natoh apan in na. Pathen phasah le tukum a hi houin sah ding pat dia got u hin, houbung at phatechan nei thei tauvin na. Houbung ni hung kitungdoh in, chuteng le, hicha kona het be ding khat chu, keini hi kum 20 vel jouva kahung doh u ahin na. Pathen jal in tu hin, hiche chapang khangdong, Pathen thu kana seipeh hoa konin jong gollhang khat le nungah ni in, Pathen natong dingin, missionary natong dingin ahung kipedoh uvin. Khat nu hile a family hi tu hin Maharashtra atong uvin na. Chanu ni anei tauvin, khat pa hi ahile tun gollhang hin Orissa, IM noi mama atong in na. Khat teni ahile Long Island kiti Andaman, Middle Andaman a missionary na atong thei tauvin. Pathen jal in natohna ho chu, Jesu kisan ho, hi khun lama eiho lam toh kikheh dan chu. Min Jesu anei uva ahile, ahinkho kikhel jeng na. Jesu a dinga, thingam dinga panla ahiuvin. Hichan geiya hi Pathen in kidang tah a alah uva na atoh ahi na. Ipa ma heno chu tile, i khat mission field nom sa mihem in ipi ham, i vetna hile thil ho hi nunglang kikou ti ho jong um jin na, nunglang kati chu ipi ham tile, abang a kisih ti jong um jin, ajeh chu, missionary adeh seh a mission field hahsa tah tah ho khu, ache ho khu, atamjo hi kati chu, alolhing um behseh lou na, hung kile jong tamtah um jin, hiche ho vel tabang a chu ipi ham nang jong, ipi ham kisihna lungthim na nanei kha am ipi ti am? Pathen jal in kisihna vang kanei pon na. Lunglhahna vang kanei theng tah sei di chun na. Ajeh chu, Christmas hung hi phat le Christian khatcha umlou. Ei gam a thong jeju a Christmas kimang ji. Mission field a chu ei family bou chu kihi jeng na. Chule i che i van koimacha Christmas atmosphere kiti mong mong thu um talou na. I lunghel ji, in lang kingai ji. Hiti ho chu kinei in chule, ipi ham i natohna a, mihon Pakai katahsan e ati uva, baptisma la dinga ihin sei teng le, ngam ji talou na. Hiche ho phat le lunglhahna kinei in na. Abang kom le, ipi ham mihon musitna einei ho phat le, lunglhahna jong kinei jin, natna ho jong hahsatna ho, kei jong khatvei hospitalize kahi in na. Ti ho tabang lunglhahna ti chu kisihna mong mong vang chu kanei kha poi Pathen jal in na. Ka dinmun lah chu Pathen jal a ka kipapi in na. Missionary na katoh chu. Kipa me nu le chule nom sunga hi na. Na sei dinga, na kipana pen na. Chule, na lunglhah dai na thiram ga sei dinga upset na. Pham, hitia hi na um khah na ho na sei thei ding ham no? Kati i kipana pen ti um tei tei hi la na. Kipana pen na kiti a hile chu, adeh deh a missionary chun mission field i galut na pat a i tup pen le i taona pen chu, lhagao mangthai ding huhdoh ding ti chu na. Ahile kum 6 sung hi, mi ho chu atahsan tabang a um u ahilou le, akipedoh ding tabang hung um tau na. Khangdong loi khat in jong, aunty uncle ken Jesu katahsan tai tiu chu. Baptisma la ding Jesu nungjui ti ti phat le, ngam ji talou na. Kum 6 sung chu nasatah in kalung hon alhadai in, alhadai ti chu, huhhingna khat chan achan lou jeh u chun na. Ahin Pathen koma taona kanei hon hiche ka field hon hi adih lou ham, ahilou mun dang a ka um diu ham ti ho Pathen nasatah a kadoh lai hon in, akum 7 na kum bul in, 2001 chun, mi thum ho chun baptisma la tange, Jesu ka jui ding tai ahin tiuvin na. Nabol Tapo le ajinu, chule Mala Ganguly. Chuni chu ka kipana pen u na. Adeh Mala chu ken counseling ka bol in, na pa in khat te nupa chu abol in. Jesu kicheh tah in kisan phat na chu la ka sah hon na. Jab se pyara Yeshu aaya, mera jeevan badal gaya ti chu lhilung chu chu la ka sah jeng hon na. Tua ka nung vet hon jong le, adang ho, akhangdong dang dang ho chun anung in Jesu hin kisan na hi jong le, hiche ni chu na, mil thei talou ding, kipana pen ahi e, ka ti nom e na. Aban ban ho vang chu hung um nan, khangdong ho hung kipedoh jung jung un na. Ale henu, ipi ham, hitia mi baptize hung chan phat na, insung mite ho, kati amaho langa hon, nangho chunga lunghang ti ho um ji am? Keiho chunga tua khat te chu anupa ahiuvin na. Tua khat nu chu ajipa hi, khat a Bengali Lala Ganguly kiti hin. Ama jong hin baptisma ala hetna hi lunghang ta chu na. Ahivanga keiho ka kihou uva, aloinu hin, "O, tu ka la taponge," ati. "Tu ka la taponge," ti le mi ama chu kipah jeng hi kit in na. Keiho chunga chun ima sei ngam pon ajeh chu golpha kium jeh in na. Chule khangdong ho, ahung la ho jong chu nasatah a kithopi a, lekha sim kithopi a na. Hahsatna gentheina uva, ipi ham abang chu cycle kimansah, abang in a an kinehsah a, nasatah a kipanpi hi jeh chun. Huti lom lom ka chung uva engset gitlou chu abol be pouvin na. Thilpha tampi kibol jeh chun. Opposition na ti a, keiho chunga gitlou bol lom lom chu akihe be he na. Ale henu na kati, tua nangin Andaman Nicobar Island a na um na mission na mu dan to na kati chu, eiho langa hi kati chu, Pathen ihou dan ho mission hi, ipi ham akikhehna chong le, chu um thei ding hin na chong le, hitin hi kibol be jop le, ahilou le, hitin hin um le, ahilou le, ipi ham min atahsan na, Pathen in mu phat na atahsan na, eiho lang ho ipi ti kati chu kikhehna sa am? Khet vang kikhe mama na. Ajeh chu, Christian mong mong nahi lou ho loi. Huhhingna thu kiseipeh a, Jesu in kisan u chu change mong mong hita chu. Hia chu amaho hin la sa la wholeheartedly asa jeng. Angai a, a smart chu hilou na. O thong jeng jo asa jeng, kikhop jong, sot tah kikhop jong chu chim lou chu. Hia chu nomtah a Pathen kihou jeng, thu kisei jeng na, testimony sharing ho kinei. Ahinla, eiho langa, chule amaho langa hi adeh deh a, pan ne kiti jong umlou na. Beri chep ho angah jeng. Christian kiti chu thengtah a hin ding. Jesu nungjui ho kiti chu na. Adeh deh a hiche tahsan masapen pa Nabor Tapo kiti pa deh deh jong hi, pan ana ne a, ganja ana ne a, ju ana don pa hin na. Ahin khung kikhel chu change, totally change ahi jeng in. Ama hin, Jesun aneh lou ho, kaneh lou ding ti ngam pa chu. Tuchan a khu hin khotheng aman a na. Pathen a dinga dihtah a pang ahin. Eiho lam ahile, mi pengthah ngen ihiuvin, Pathen thu kapengthah tai ti ngen ihiuvin, ahivanga la. Ikikhopna ho jong hi iti sei ding ham kichim pai pai na. Kikhop sot ding, la sah sot ding ti jong kipei lou tabang in aum in. Hinkho theng lou na. Inop nop ne, inop nop ve, inop nop ma um ihiuvin, chia kikhehna vang alen mama in. Mission field a vang chu min ahin jui ho vang chun, dettah a jui in, tun chan geiya kitah tah hinkho man jeng u hin amahon jong na. Eiho la hung le vang chu kidang asah mama diu. Kipa ume na henu chu nan sei le henu. Ikhat, tun hin vel nunga kit hile chun na, inkoten jong, tia officer hilou le, government a toh na, na dei ahi in. Mission na na che nom kit dem ahilou le, ipi ham profession a chom na kit ham dem? Nunga kit ding hileng vang kei tua hi, ka che nau sanga gamgil jo a ka che nom nalai in na. Hinkho thah nei kit ding hi leng le chun, adeh in unreached, Jesu min hanai lou ho lah a hin. Ka sei nom e na. Pasal sangin numei hin, ipi ti sei da, open door kiha nei in na. Numei hi che teng le numei mama toh kihou a. Numei lunglut teng le family hung lunglut che thei jeng ahin na. Hinkho kinei kit le vang chu, kei vang ka kisih pon, unreached a ka che nom e. Cross culture missionary. Henu, nang hina kati chu, ipi jeh a kati mission hi na thanop ham kati missionary na ni kilhen nan ham? O, kei vang chu hile, abul a ka sei tabang a chu na. Chapang cha ka hi a kana pengthah hin, chule ka khangdong lai jouse jong hi Pathen jal a Churachandpur a, khangdong la SEF, Student Evangelical Fellowship kiti. Chule na henu, nangin mission field na um sunga na, nang le na insung mite chunga Pathen natohna ho, themkhat ho nan sei ding ham? Pathen jalin kum 20 vel mission field a hinkho kimang ahin, adeh deh Andaman Island a na. Pathen natohna tampi um in chu ho lah a themkhat melchih thei kahin sei nom in na. Mission field ilut lutna pat na hi Christian khatcha umlou. Hichea pat na hi abul a pat na hi napa toh, hoilai hi houin sah ding ham na. Hoilai mission compound kinei le pha ding ham ti hi kana tao jing pan hon ahitan na. Hichun, injo a kahin sei, mi thum hon baptisma ahin lah ti hichea pat na chu houbung hung kipan tabang ahitan na. Ilungthim a chu mission compound nei ding tia chu ana kitao a. Easter Sunday jong le hin kache jiuva Nemboi neo lai hin. Guitar kapoh jiuva mol nom tah khat um. Plateau. Hiche lai mun a hi kaga tao jiu na. Ani veina langa pat na hiche lai mun hi Pathen eipe uvin tia kana thum jiu u chu. Koi gam ham jong kihelou. Government a ham mi a ham jong kihelou na. Kana thum u. Ahile kidang tah a Pathen thilbol theina kit, Pathen na atoh doh nom jeh a chu Pathen plan chu ipi ham itile. Hiche masang kum a chu, Australia a pat na missionary training kana nei lai uva kana kihetpiu, Brother Jocelyn hi keiho field visit a hung chu. Midang tamtah in hung visit u na. Ahivang hiche Australia pa hin ahung visit na hi, ka ministry ho hi avetna chule ken chapang ho lah a deaf and dumb khat jong jao na. Chu ho lah a Pathen thu kaseipeh ho, Good News Club kabol ho, literacy class kabol ho, gospel kibol dan ho jouse chu ahung mu chu. Ama hin video themkhat alah na. Anung lhunna hi aman ahoubung u, Blue Mountain kiti chu Sydney a pat na 80 kilometers ahin. Hiche houbung neo khat um ahin, hiche hi Wentworth Fort houbung kiti. Hiche hi share abol na. A video chu avetsah ahile, mi jouse hin thanom jeng u chu, ahoubung mi ho hi na. Ahile, keiho Australia che dinga hi khatvei jong kitao khalou. Le, napa hi ahin call a, hiche Brother Jocelyn chun. Akhai, Australia hung dingin kahin kou uve, ahin ti chu na. Eiho chun Australia chun kigel phalou jeh a chu kidang kisa na. Taona hin nei vinge ati ahin napa chun. Ahile aman, hichea pat a lampi ahin sem a, IM koma ana sei a, ahin thum a. Hichea pat na chu, hiche houbung ho hin, Haokip te Australia hung visit na ding ati uva fundraise ana bol u ta chu. Kathum uva ahin kou uva kaga cheu. Lhakhat val kaga um u na. Hichea pat a chu, hilai mun a chu, amun amun a hi prayer cell ho, houbung ho hi, napa na vision share abol ji na. Mission compound kangaicha in. Hilai mun a tohdoh ding, houin sah ding, mission home sah ding, multiple purpose project nei ding ti ho. Hiche chu abon a share a, PowerPoint a vetsah na. Hiche chu, hiche houbung neocha hi thanom jeng u. Hiche chu lhakhat le keh jou a hi kahung kile tau na. Lhani ham khat jou a hi, phone ahin bol uva, gam ana hol tauvin ahin tiu chu. Gam ana hol tauvin atia chu, keiho, napa jong chu keiho kipana kadim jeng u na. Ahile agam kaseina pen in kataona mun chu, hiche masanga chu napan ahol adoh lele ahile, aneite khat hi kachennau toh kinei khon hoi chu. Agadoh ahile, kajoh lou diu ahi ti chu. Na. Kum ni jou a hiche Australia kahung lhun lhun jou uva, gam ana hol tauvin ati jou a hi, napan te chu agadoh kit na ahile, hung kihou vinge ahin tiu chu. Amaho ucha li ahiuvin, pasal li na. Hung kihou ving katin, ati uva chu uva, aga nung che kit na ahile, kanaopa u aneo pen pa hi service neilou ahin, hichun gam hi kajoh nom tauve ahin tiu chu. Hiche chu gam chu kana choh u na. 3.5 bigha, acre 1 sanga len diu ahin, gam lentah khat. Hiche chu thil kidang na. Kidang tah hiche jou a pat a chu mission home amahon sponsor ahin bol uva, sum ahin pe uva mission home hung kisa na. Chapang ho hostel a dinga jong sponsor ahin bol u, hostel kahin bol u na. School neo khat kahin bol u jong chu sponsor ahin bol u. Pathen jal a tuni chan geiya chelha jing ahi na hiche chu. Chutin la second ahin, Rukmani Bai kiti khat jong hi miracle chapang, khangdong kum 10 vel school kai talou na. School kai lou. Ama anu apa koma kaga thum hon a school kakaisah hon, kacha banga kahin sindoh u. Hichu, ama hi lekha ahung them in akai til a pat in. Ahile ama hin anunga a hi, ahung nunga a hi, Aneh a pat a hi tikang ahin nei chu na. Tikang ahin nei a hiche angong lang chan hung lhung ta chu. Ama hin baptisma la a Jesu Christa tahsanna a dingdet cha khe ahin. A upa hin pujari koma che in lang ga kitaosah in, na tikang ho hi na khuti lou le, koima na dei lou ding ahi ti chu na. Chi nungah nu hin, kati hi aboncha kei a kan ding hijongle, kei pujari koma kache lou ding ahi. Jesu katahsan e ti chu na. Hichu kidang tah a chu ken jong hospital a kapui a, Port Blair keiho pat nikhat, one day journey hin. Damdoi ho jong treatment kabol uvin, chule fasting prayer ama toh kanei lhon na. Achu kahin bol lhon le kidang tah a tikang chu hung mang ta chu. Hallelujah na. Aning cha khat nan along, akhalhang noiya neocha khat chu um den in. Aman, aunty hiche hi Pathen thilbol thei kidang na melchihna sign ahi, akhoh ahi e tin na. Hichong chu Pathen thil kidang bol khat ahin. Chuteng le chanu Nemboi hi remotest island a gam khangtou lou pen a hung khangdoh ahin na. Akaina masat pen jong hi Ananda Marga School kiti Hindu school neocha khat ahin. Hilai mun a hung khang, abana chu Government Primary School a hung khang class 7 chan. Sun le midday meal an apeh ho khu na. Hicha hung kai sum siki jong kiseng lou na school kaina a. Class 8 a pat a hi Port Blair a mi toh kahin um bomsah lhon. Ahile hiche class 8 asim a hi kidang tah a NTSE, National Talent Search Examination a hi ama le ama ana kibol a ana jao hi chu na. Port Blair umna ahi. Mi 1800 exam abol ahin, chula ahi mi 20 pass. Ama ahung jaovin, Nemboi chu ahung jaovin na. Ahile mi 20 lah a chu exam athah bolsah kit u le mi thum alhen doh na. Athum lah chu ahung jao kit tan na. Ahile hiche thum ho chu final selection a dinga hi interview a dinga Chennai a hin kou chu. Ama kum 13 ahi lai hin na. Achanga hi lenna a government na pipi di a chu lenna a changa kasol lhon ta chu. Chennai a apu Mangboi in ana lamto in na. Hiche final hiche interview a gajaona ahin. Ama hung kisung lel in, apa koma, "He pa, kaloinu hi alah u hitante," ahin tin. Keini chun, "Oh, kipa um e. Chennai chan na gaphah jong kipa um e," ta kapachat jeng lhon na. Ahile ahung lhun jouvin kidang tah in, mi khat meimei lah u chu ama hin lhengdoh uvin na. Government a kona scholarship ahin mu in. Chubana chu kidang tah a, aban bana scholarship ahin mu peh a, Bangalore a BA gachai a, Gujarat IIT a ahin kimu kit na na. Scholarship aphajo ahin mu kit. Abana final a Delhi University a, hiche PhD bolna din na. NET le JRF ahin kimu kit le. Keini sumsen nei imacha umlou a na. Pathen in kidang tah a hitabanga hi remote gam tah a hung khangdoh hijongle, school education phatlouna pen tah a hung khangdoh hijongle, Pathen in Delhi University chan ahin chaisah a, tuni a PhD chan ahin chai thei ho hi na. Mi keiho dinga miracle Pathen kitahna loupi tah kahin phondoh ahi o. Oh, kipa um e. Nai no. Achuti le no tua hi khat Andaman and Nicobar Island a hi, gasei dinga Pathen thu lutna lou umna lai em? Pathen thu lutna lou hi atam nalai in na. Adeh a Jarawas area jong hi direct tah a lut thei tahtah nailou. Ahivang indirect a mi loi khat chu konga guhthim a gache a, government lam chu aphal nailou ahin na. Restricted ahin, guhthim a gache a missionary loi khat hin gospel jong aga share uva, von me aga pe um nai na. Hiche chu gospel galhung ti kiti, ti ding ham ti lou ding ham na. Ahinla apum lhun lou lou khat aumin chu Sentinel Island akiti in na. Chulai muna hi koimacha lut, government mi jong lut thei lou, civil koimacha jong lut thei lou lai tu chana hi na. Aga che che chu thalpian kap lih diu hi mai. 2018 na chu chanchin na da mai thei hin na. American gollhang Alan John Chow kiti pa hi, ama hin hiche thu aja aje a hi, hichan gei, tuchan gei a hitabanga hi Jesu thu cha nailou mi um ham ati a, keima kache ding ahi ti a, ama hi kipedoh jeng a, li vei nga vei amun hi aga visit na, che ji a, boat, country boat neocha um vet tau na. Hiche ho thim che ji a, nung che ji a, anga vei na a hi, a diary a jong ajih a, anu le apa koma jong, he nu le he pa, hiche gam a hi kalut ding ahin, eithao jongle lunghang hih uvin, ana ti a na. Chua chu, hiche nia chu ama jong gache lutna, seashore a hi gache a, kamin John Chau ahi, Jesun nalungset uve, Jesus loves you, ti bou chu agasap man na. Amahon athelpi a ahin kap uva. Aman Bible a kidal a ahile, Bible jong chu akap setpeh uva, ama hi apet pet a akap lih peh u ahitai na. Tuchan a hilai mun a hi koiman gospel thu kasei lut nailou ahi. Kipa um e na, henu ikhat e, ale, tua hi, hilai mun a chu ache ding mi kigong nahet um am? Che ding mi tu chunga last week ti ding ham na. Hiche Shillong a Nectar Missionary Training na kaga chena hon a hi khangdong ho, nungah gollhang mi 23 missionary training a hung u ahin na. Keinin kaga lah hon hi cross cultural missionary effective tah a toh ding thu ho chu kaga sei hon ahin na. Chu ho lah a hin gollhang khat hin, Garo Hills a pat a Jim kiti khat pa hi, ama hin, hiche gam a hi kache nom e na. Ahin tu pet a vang kache theilou lai ding hin, kum 40 kalhin phat le Sentinel Island a kalut ding ahi ti hi ahin sei in na. Ama tilou adang vang kaja kha naipoi. Mun dang dang a che ding chu um nave na. Oh, kipa um e. No, chuti le, tua hi na. Hiti nungah hanang, chule gollhang hinang, ga chule khangdong ho tamtah, ipi a, mi na mo pamai na sa jong ding ahi na. Hiche jeh chun, ipi a khangdong ho dinga na, kati chu, ipi a na seipeh nom, Pathen thu lang hin, chule ga sei education lang hin, ipi a hitin hin, kati chun, vailhah na nom le na ga sei ding ham. Khangdong tamtah i gamsung uva alamvai tan na. Pon an um pen, lhaset um pen tah ahi. Hiche ho hin, Pathen mi tuchan a Pathen thu pum khat, khat vei jong ja nailou um ahin. Eihon avel vel a kija ta a na. Kisan thei, akisan ne ti ngen chang tho chu. Ahivang hitobang a hi Jesu Christa dinga dingdet jou lou ti tau te na. Hitobang tamtah ho kimu lai in lhaset na um in. Hijongle tunin hithei hen lang hile, hiche jouse hin, Jesu Christa hi dihtah in tahsan u hen lang, Christa a dingin thi ngam in pang u hen lang, hithei hen lang hile, hi gamthim tuchan a Christa kisei louna hi, vannoi pumpi a hi tua hi, nam 2000 val um lai chu. Hiche ho lah a bon hin missionary in kon thei cheh leu hen na. I gam i nam jong dam in tin Pathen vangbohna kichang inte ti jong ka tahsan in na. Chuteng le simlai ho jouse jong hin Pathen toh pangkhom in lekha sim cheh u hen lang, Pakai din kitah tah in hinkho mang u hen lang na. Chuteng le service hall hon jong Pakai akhat nan kou hen lang service an mu teng u le ju le sa a ngol louvin na. Pakai din kitah tah in natohna uva kon in Christa witness in atohna mun uva, atohna mun jong chu missionary field mama ahi chu. Mission field mama ahi na. Ajeh chu Christa helou, kitahsan lou, mi dimset chu. Hiche ho lah hin witness in pang u hen lang. Ahithei ahile bon chun missionary support hin, service nei jouse jong hin pan la thei u le na. Mi namdang ho, adeh a, nam khamtou India sunga jong, student lai a jong service nei hon jong, a group a group ma missionary support jong um chu. Adeh a Chennai lah dung na, Hyderabad lah dung a khangdong tamtah hon tah hi jong Pathen natoh u ahi. Amaho kon hih jong le, asum apaisa u asol uva na. Hitobang hin eiho nam le jat le nam a jong hin um thei tau le hen, ipi ti da, iti de, Pathen inam i gam u hi adamsah teitei ding ka tahsan e. Kahin kineppi uve khangdong nangho hi. Pathen vang naboh u hen lang. Namangcha teitei u hen. Kipa um e na henu. Oh, ka kipah e. Ka kipah e, Pathen naboh u hen.